Oke, sambil kita masih dengan barongsai, kami informasikan juga kepada dewan juri, dewan juri dari jenis lomba kecerdasan rohani Katolik dan juga